cuando estás tosiendo. Hola, hijo. ¿Qué te pasó? ¿Tenés todo, hijo? Sí, mamá, tengo todo. Oh, hijo, mirá lo que te traje. Un remedio para la... Tomá. Uy, yo lo quiero, mamá. ¡Hijo! ¡Tómatelo, Pericle. Bueno, mamá. Ay. Un gusto feo. Oh, me siento mejor. Sí, al principio le vas a sentir un gusto feo, pero después te acostumbras. Hijo. Oh, sí, me siento mejor. Oh, sí, me siento mejor, mamá. Porque te compré el remedio, hijo, de la tos. Por eso te sentí mejor. Uy, gracias, mamá. De nada, hijo.